א גוטן מארגן. וואס איז היינט? דאנערשטאג פרשת חיי שרה. ס'איז נישט די היינט? האסט מיך געדארפט צו מאכן? דאנערשטאג פרשת חיי שרה, it's okay. ברוך השם, די ישיבה האט געהאט א חתונה נעכטן, איינער פון אונזער מגיד שיעורים ר' מרדכי ווידער האט חתונה געמאכט, און ס'איז געווען זייער שיין דארטן. איך האב געהאט א חתונה, מיין שוואגער ראובן ראזענבערג האט חתונה געמאכט זיין טאכטער מזל טוב מיט חזקי כץ, האב איך אויך געזען אפאר בחורים פון ישיבה דארטן, און ברוך השם וואס וויבאלד מיין שוואגער האט חתונה געמאכט, האט מען געהאט ליפא שמעלצער געגראמט דארטן, איז זייער שיין געווען מיטצטאנצט, אויסגערופן די מגיד שיעור, חק ישראל, חק לרבי יואל, און גרויסע קידוש השם, אבער ס'האט אויך געמיינט אז כ'האב מיך געלייגט שלאפן פריער. און איך בין נישט די איינציגסטע וואס איז מיד היינט, דאס מיין איך צו זאגן. אונז זעמיר אלע היינט מיד אביסל. זאלסט מיר נישט צו לאנג מאריך זיין, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס כ'האב געהאט, כ'האב געוואלט כ'בין געווען ביי צוויי חתונות, איינס איז געווען אין די Atrium, און דארטן האב איך געטראפן מענטשן פון ברוקלין, און סטעטן איילענד, פון איבעראל, מענטשן וואס זאגן, כ'בין יעצט, אה, יעצט, כ'האב דאך יעצט געזען א גר, כ'האב יעצט געזען א חק ש, כ'האב יעצט געזען מענטשן פון אלע angles וואס האבן עס געהערט און געזען און און וואס האבן עס געזען אבער זיי האבן געזאגט האבן עס געהערט אין אלע מיני אופנים, און נאכדעם געווען עלטערע אינגעלייט וואס האבן געזאגט וויאזוי קען איך עס זען? וויאזוי וויאזוי זאל מען בהתורה בתורה אין אלע מיני אופנים ברוך השם ס'זאל זיך פארשפרייטן מער, נאכדעם בין איך געווען ביי ר' מרדכי ווידער'ס חתונה, אידן מיט לאנגע בערד, זיי האבן מיך געזאגט זכור מאוד, זיך דו ווייסט וועגן דעם? דאס רירט זיך ארום די גאנצע עולם איז אויף דערמיט. על כל פנים ס'איז א גרויסע זאך מ'לערנט חק און יעדער איינער וואס לערנט חק welcome. ס'איז דא מענטשן וואס האבן מיך געזאגט עלטערע אידן וואס האבן מיך געזאגט איך מיין גאנץ לעבן איך וויל שוין לערנען חק. ס'איז מיר קיינמאל נישט אויסגעקומען. און דאס ברוך השם ס'איז amazing amazing. כ'טרעף ר' פישל וואגשאל נעכטן מיין ידיד נעמען און ער האט דאך שוין יארן לאנג וואס ער האלט מיך אין איין. ער זאגט מיך, דו ווייסט איך האב מורא'דיגע מעשה, מורא'דיגע מעשה, וואס איז? חק האט צוזאמגעשטעלט געווארן, תורה נביאים כתובים געווען פון ארי הקדוש מיט זיין תלמידים, און נאכדעם די חידא האט צוגעלייגט און די נאך צדיקים האבן צוגעלייגט נאך א לימוד נאך א לימוד, ס'איז דאך א לימוד יומי, ס'איז שפעטער לעצטנס האט מען שוין צוגעלייגט אויך א שטיקל פון אור החיים הקדוש יעדן טאג, אונז לערנען מיר עס נישט יעדן טאג, but ס'איז דא א מגיד שיעור וואס לערנט פאר אויך די שטיקל חפץ. אור החיים, און האט אים געבעטן ער זאל מאכן נאר יענץ אליין, זאל מאכן א עקסטערע גרופע וואס האט טויזענטער מענטשן וואס הערן צו יעדן טאג, אור החיים הקדוש, פינף מינוט אור החיים הקדוש, שוין, ער זאגט ער איז געווען א איד וואס האט געווען זייער inspired, און ס'איז געווען נישט לאנג צוריק איז געווען א שרעקליכע טראגעדיע, מיין א גוטע חבר מיינער כלל ישראל קען אים, אלי פרידמאן, און ער האט נעבעך געהאט א גרויסע טראגעדיע, זיין זון איז נעבעך קודם געווארן דערטראנקען, געווארט און געהאפט אויף א רפואה, און זיין טאטע האט פרובירט אלעס דעמאלטס געהאט ממש פאר חתונה מאכן זיין קינד, ער פרובירט, ער האט געגעבן צדקה און ער האט געטון אלעס וואס ער האט געקענט פאר די רפואה פון זיין זון יוסף שיע, יעדער געדענקט, מ'זאגט תהילים מיט אלעם, און ליידער איז זיין זון אוועק, און ווען ער איז נישט געווען געזונט האט ער געגעבן פאר די אור החיים הקדוש, גע sponsor ט פאר זיי, גייטס אן, ס'זאל זיין א רפואה, א זכות פאר מיין זון. ליידער ווען דאס קינד איז אוועק, האט ער געזאגט continue ווייטער יעצט לעילוי נשמתו. דער איד פארציילט ער איז געווארן מורא'דיג inspired ביי דעם, ער האט אנגעהויבן צו לערנען אור החיים הקדוש פינף מינוט א טאג, לעילוי נשמתו, און ער האט געהערט אז ס'האט זיך אנגעמאכט חק שיעור, יואלי לעבאוויטש א חק חק לר' יואל, okay ער גייט אריין check ן, קוקט ער הערט עס אויס, דא האט ער שוין אויסגעהערט נישט פינף מינוט נאר די גאנצע שעה האט אויסגעהערט די גאנצע שיעור, זאגט ער אז ער האט געהערט פון אלי פרידמאן פארציילן די מעשה וואס אונז האבן פארציילט נעכטן, אייערנעכטן ווען איז עס געווען? נעכטן, וועגן די מקווה, וועגן די איד וואס האט מנדב געווען די מקווה, האב איך שוין געהערט נעכטן א אנדערע נוסח וויאזוי עס איז געווען, א איד וואס האט געהאט צען קינדער, און און ער האט פארציילט פאר איינעם איך האב געהאט צען, יעצט האב איך ניין, וואס איז געשען, פארציילט ער אויך, פארציילט ער די מעשה, אז מען האט אים גערופן צו קומען זיין א רב דארטן אין א שטאט דארט אין פראנקרייך, און ער האט געזען ס'איז נישטא קיין מקווה דארטן. ער האט זיך צוזאמענגעקראצט מיט זיין אייגענע געלט, ער מיט זיין רעבעצן, און גענומען זיין אייגענע wages, און געצאלט דארטן. און דאס קינד איז געווען 2 יאר אלט אדער 3 יאר אלט. און מ'האט געטראפן דאס קינד אין די מקווה. נישט, איך מיין נישט בן החיים. ער איז געווען, ער האט זיך נישט געוואלט טרייסטן פון גארנישט. נאכדעם איז ער ארויסגעקומען און פארציילט ער האט געהאט א חלום אז עס איז נישט געווען קיין פריערדיגע בעל התוספות, אזוי ווי איך האב געזאגט. עס איז געווען א Holocaust survivor. עס איז אוועק אין די מלחמה. און ער זאגט אים אז וויבאלד א, צו מיר זעהן היינט אין זוהר, פונקט היינט אין זוהר לערנט מען דאס, אז רבי עקיבא מיט אנדערע ווערן אנגערופן די הרוגי מלכות, זענען א special מקום אין גן עדן, ווער ס'ווערט געהארגעט ביי א גוי. און דעם רופט מען א קדוש. איינער וואס ווערט געהארגעט ביי א גוי רופט מען א קדושים. די 6 מיליאן קדושים. זענען זיי אלע געווען הייליגע מענטשן ווען זיי האבן געלעבט? ווייס איך נישט. אבער ישראל קדושים אוודאי, אבער אסאך פון זיי זענען געווען ווייט פון אידישקייט. נאר די הלכה איז אז ווען איינער שטארבט דורך א גוי, הייסט ער א קדוש. so דער Holocaust survivor פארציילט אז ער איז פארברענט געווארן ביי די מלחמה, און ער איז צווישן בין הקדושים און ער איז א קדוש, מען איז געווען ממש א, ער איז באמת געווען א קדוש, און איז טאקע נאך געהארגעט געווארן ביי די גוים. פארציילט ער אז ער האט נישט זוכה געווען צו קיין טבילה, קיין טהרה. אין הימל האט מען געזאגט אז ס'איז אמת טאקע זיי האבן א special היכל פאר דעם, אבער אנצוקומען צו די העכסטע פלאץ ווי רבי עקיבא מיט אלע חברה זענען, דארף מען האבן דורכגעגאנגען טבילה. האט מען אים געגעבן די offer, קענסט צוריקקומען אויף די וועלט נאכאמאל, און עס איז דורכגיין טבילה, און צו קענען אנקומען צו די העכסטע היכלות. און דער איד שטייט אין חלום, באדאנקט אים, און ער זאגט אים אז צוליב דעם וואס דו האסט מיך געגעבן א בעל אכסניא פאר די 2 יאר, האסט געהאלטן מיין נשמה דא, האב איך זוכה געווען צו אנקומען צו די העכסטע מדריגות, די העכסטע פלעצער אין גן עדן. so, עס איז געווען א נחמה פאר אים, אז דאס איז נישט געווען סתם א קינד וואס ער געהאט דא. עס האט גע sound plain ווי נאך א קינד, און ער איז געשטארבן אין א מקווה וואס ער האט געבויט, עס האט גע sound אזוי ווי מ'האט נעכטן געלערנט, doesn't make sense. אבער עס איז פונקט געווען, עס איז געווען א, פאר אים איז געווען א מורא'דיגע נחמה צו הערן, אז ער האט זוכה געווען צו זיין די אכסניא פון אזא מין קדוש. האט אים עס אביסל בארואיגט. so, עס מיינט צו זאגן, עס ווייסט מען נישט. We don't know the stories וואס אונז זעהן מיר נישט. און ער זאגט אז אלי פרידמאן פארציילט די מעשה פאר אזויפיל מענטשן, מחזק געווען אנדערע מענטשן. ער, דער אינגערמאן זאגט, ער צינדט אן די שיעור נעכטן, און boom, ער הערט ווי איך פארצייל די מעשה. איך האב נישט געוואוסט אז דאס גייט, דערציילט שוין נאך א change to the history. איך געווען זייער איבערגענומען. און ער האט טאקע אנגעהויבן צו לערנען יעדן טאג חק. און ער גייט יעצט מיט א שטארקייט, און נישט נאר דאס, ער וויל יעצט אויך קענען מחזק זיין אז אנדערע זאלן. so האט ער אריינגע call ט אז ער וויל sponsor ן לעילוי נשמת יוסי ישעי' בן אליעזר, אז ס'זאל זיין א זכות פאר זיין נשמה אז נאך אידן זאלן קענען לערנען תורה. ס'איז געפלאכטן און געווען. Wow! תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. נאכדעם היינט איז גע sponsored ביי די זעלבע וואס האט גע sponsored נעכטן, דער רוצה בן שמואל האט היינט אויך גע sponsored, און די היינטיגע שיעור איז אויך גע sponsored דורך טשאבא אייניקלעך וואס זענען, ס'איז טשאבא אייניקלעך זענען דא אסאך אויף די וועלט, אין טשאבא זאגט מען א ווארט און מ'זעט צוויי טשאבא איז זיכער דא א דריטע, און ס'איז ממש אייביג אזוי, און טאמער ס'איז נישט דא איז זעט אויס אז די דריטע איז זיך משדך צום סוף מיט א טשאבא אייניקל, ס'איז אייביג דא טשאבא אייניקלעך, so און צווישן די טשאבא אייניקלעך וויבאלד ס'איז דא אסאך איז דא גרופעס וואס איז דא, און ס'איז דא טשאבא אסאך טשאבא אייניקלעך וואס זענען קרעטשניווע אויכעט, דאס איז קרעטשניווע טשאבא היחידי. האב איך געזאגט פאר זיי אז נישט אז ווייל דאס זעהן ס'דא קרעטשניף טשאבא, און ס'דא טשאבא פון די רעבעצינס חברה, און ס'דא טשאבא פון די, ס'איז נישט עקסטער, ס'איז אלעס איין טשאבא. האב איך געזאגט ווייל אזוי ווי מיכס ארויס האט געזאגט, טשאבא איז נאר דא איינער, זאגט תוספות המדרש. געדענקסט טשאבא שרייט, זאג איך זאג איך אייך מיינע ברידער אין אמעריקע, טשאבא איז נאר דא איינער. so איז דער קרעטשמע טשאבא יחידי, מיינע cousins, זיי ווילן שטיצן די שיעור, האבן זיך אלע צוזאמגענומען און זיי sponsor ן דעם היינטיגן טאג. שוין, מ'איז שוין דא פון מארגן אויכעט, איינער פון אונז תלמידים הישיבה, לערנט נישט מיט זיין טאטע, העמיר הערן, קומטס אריין. קומט אריין מארגן וועט ער הערן ווייטער. דרייט איבער די tape אויף די אנדערע זייט וועט ער הערן ווייטער. יעצט גיימער לערנען תורה. חיי שרה כ"ד, פסוק ב', ווי אונז האלט מיר יעצט, אז אברהם איז שוין געווען, אברהם זקן בא בימים, השם ברך את אברהם בכל, יעצט הייבט זיך אן שידוכים. ויאמר אברהם אל עבדו, אברהם האט געזאגט פאר זיין קנעכט, פאר זיין servant, וואס קנעכט קען מען איבערטייטשן צוויי וועגן, אין ענגליש זאגט מען א slave, און דאן קען מען זאגן א servant, חילוק צווישן א slave און slave אין אידיש הייסט א שקלאף, פארשקלאפט, א קנעכט, מער א דערנידערטע אופן. נאכדעם איז דא א servant, די גבאי, די משמש בקודש, משה עבד נאמן, עבד השם, א עבד, אונז זעמיר עבדים פונעם אייבערשטן, ס'איז א, אונז דינען מיר דעם אייבערשטן, מלשון עבודה. so זיין ארבעטער, זיין זיין קנעכט, לעזער, זקן ביתו, די עלטסטע פון זיין שטוב, המושל, וואס ער געוועלטיגט בכל אשר לו, אין אלעס וואס ער נעמט care פון, ער איז זיין טויגליכער, ער נעמט care פון אלע זיינע זאכן, האט ער געבעטן פון אים, שים נא ידך תחת ירכי, לייג יעצט דיין האנט אונטער מיין דיכט, וואס מיינט אזוי האט מען געשוואוירן, דא גייט מען מאכן א שבועה דא, איך דארף זייער וויכטיג ס'זאל זיין א שבועה. ואמר אברהם לעבדי סבא דביתיה, דשלט בכל דיליה, שווי כען ידך תחות ירכי. ואשביעך, און איך וועל דיר באשווערן בשם אלקי השמים, מיט די אייבערשטער דער גאט פון די הימלען אלקי הארץ און גאט פון די ערד, אשר לא תקח אשה לבני, זאלסט נישט נעמען א פרוי פאר מיין קינד, פאר מיין זון, מבנות הכנעני, פון די כנענישע פרויען, אשה, אשר אנכי יושב בקרבו, וואס איך זיץ דא צווישן זיי, כאטש זיי מיינען אז איך זיץ דא צווישן זיי, איז אלעס מסודר, יא, זיי זענען פיינע neighbors, but, נישט פאר מיין קינד א שידוך פון דארטן, און ס'שטייט טאקע פארוואס האט ער געזאגט דאס, ווייל א געוויס לעתיד העלן מיט ווען מ'וועט ירש'ן דאס לאנד, זאל מען נישט זאגן אה דאס קומט ווייל זיי זענען אייניקל פון כנענים, וועגן דעם קומט דאס, ניין ס'קומט ווייל דער אייבערשטער האט אונז געגעבן לך אתננה ולזרעך, פאר דיך און דיינע קינדער, און עס האט נישט connected מיט די כנענים, ס'איז דער אייבערשטער האט עס געגעבן פאר אונז. ואקיים עלך במימרא דהשם אלקא דשמיא ואלקא דארעא דלא תיסב איתתא לברי מבנת כנענאי דאנא יתיב ביניהם וואס איך זיץ צווישן זיי כי אל ארצי ואל מולדתי תלך נאר צו מיין לאנד און צו מיין געבורטס פלאץ זאלסטו גיין ולקחת ולקחת און זאלסט נעמען אשה א פרוי לבני פאר מיין זון ליצחק פאר יצחק. אלהין לארי ולילדתי תיזל, ותיסב אתתא לברי ליצחק. ויאמר אליו העבד, און ער האט געוואלט דורך דורך שמועסן אלעס, האט ער אים געפרעגט און געזאגט, אולי לא תאבה האשה, אויב וועט די פרוי נישט מסכים זיין ללכת צו נאכגיין אחרי נאך מיר, אל הארץ הזאת צו די לאנד דא, האשוב אשוב, זאל איך דען צוריקקערן? את בנך דיין זון אל הארץ צום לאנד אשר יצאת משם, וואס דו ביסט פון דארטן ארויסגעגאנגען. ואמר לעבדו, מה אם לא אסייע ואצא למייסד לבשרי לארעא הדא, הא אסוב ואסב יתברך לארעא דנפק מטעמן, ויאמר אליו אברהם השמר לך, פן תשיב את בני שמך, חס ושלום. ואמר לאברהם איסתמא לך, איסתמא לך, דילמא תסב ית ברי לטעמן. יעצט גייען מיר צו נביא. און ביי נביא, by the way, eventually וועל איך אביסל אריינקריכן אביסל מער אז ס'איז דא כוונות אין דעם, און באלד זעמיר נישט אלע מכוונים, אבער ס'איז גוט צו וויסן אז ווען מ'לערנט די, מ'לערנט תורה, דארף מען, האט מען אינזין די יוד פון די יוד קיי וו קיי נ ה, eventually מאכן זיכער מ'גייט אין מקווה יעדער איינער, צוביסלעך וועט מען אזוי אריינשמוגלען די קבלה, וועט ארויסקומען אלע מיט ווייס אנגעטון און at the end of the חג שיעור צו זעהן ארום דרייען לבנים יעדער איינער צו זיין באבאס פון די גאנצע אלע followers זענען באבאס. והנה עודנה מדברת עם המלך, דא האט מען נביא מלכים א' דארטן די מעשה איז אז בת שבע קומט און וויינט זיך אויס דארטן צו דוד און זאגט אדוני המלך האסט דאך צוגעזאגט אז דיין זון שלמה וועט קעניגן נאך דעם און און דיין און אדוניהו האלט זיך אין איין האלט מיטן קעניגן דארטן און אזוי ווי מ'האט אפגעשמועסט מיטן נתן הנביא והנה עודנה מדברת עם המלך און נאך איידער אזוי ווי מ'רעדט מיטן מלך ונתן הנביא בא און נתן הנביא קומט אן אזוי ווי מ'האט אפגעשמועסט ויגידו למלך לאמור און ער זאגט פארן קעניג הנה מ'האט געזאגט פארן קעניג ס'איז געזאגט געווארן מ'האט גלייך געזאגט. ס'איז אריינגעקומען אזא message, הנה, נתן הנביא, נתן דער נביא קומט, ויבא לפני המלך און ער קומט פארן קעניג, וישתחו למלך האט זיך געבוקט צום קעניג על אפיו, זיין פנים ארצה אויף דער ערד, ויאמר נתן, און נתן האט געזאגט, אדוני המלך, אתה אמרת, דו האסט געזאגט אדוניהו ימלוך אחרי. והוא ישב על כסאי. האסטו דען געזאגט אזוי? כ'וויל פריסן דא, געב מיר די. האסטו געזאגט אז אדוניהו וועט קעניגן נאך מיר און ער וועט זיצן אויפן בענקל? פארוואס? פארוואס זאג איך דיר דאס? ווייל ס'איז דא נייעס. כי ירד היום, ווייל היינט איז ער אראפגעגאנגען דארטן אונטן ביי די וועשערס, ויזבח און ער האט געשחט'ן שור אקסן און מרי וצאן לרוב. ויקרא לכל בני המלך, און ער האט גערופן אלע בני המלך לשרי צבאו וליתר הכהן, והנה הם אוכלים ושותים, זיי עסן און טרינקען דארטן לפניו פאר זיי, ויאמרו, און זיי שרייען אויס, יחי המלך אדוניהו, זיי שרייען אויס יחי המלך אדוניהו, דו ווייסט וואס גייט פאר? מען קעניגט שוין דארטן, ס'איז serious. אבער ולי, און פאר מיר, אני עבדך, דיר דיין קנעכט, ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך, לא קראו, האבן זיי נישט גערופן. so דאס איז serious story. פארזעצונג אם ירצה השם. זאגט די הייליגע משלי. מען זאל זיך נישט לאזן פארפירן נאך די אפיקורסות, וועט שטארבן, ווער ס'וועט זיך לאזן פארפירן נאך די אפיקורסות, וועט שטארבן אינמיטן זיינע יארן, זיין גאנצע פארמעגן וועט צענעמען די פאלשע נביאים פון עבודה זרה, און פון גרויס הארץ-ווייטאג וועט זיין הארץ באדויערן פארוואס ער האט זיך נישט צוגעהערט צו זיינע לערערס און האבן פארשעמט זייערע שטראף-רייד. פן תתן לאחרים הודך, טאמער וועסטו אפגעבן הודה, די הוד איז פראכט, צו די צו די פרעמדע, פראכט איז pride, יא פראכט, GH איז א ח, פראכט, pride, ליכט, light, יא אייביג איז דויטש. טאמער וועסטו אפגעבן די פראכט צו די פרעמדע געטער, ושנותיך לאכזרי, און דיינע יארן וועסטו אפגעבן פארן אכזר, ווער איז די אכזר? ער רופט אים די אכזר, די שר פון גיהנום. פן ישביעו זרים כחך, טאמער וועלן פרעמדע זיך אנזעטיגן מיט דיין פארמעגן, ועצביך בבית נכרי, און דיין געלט וואס דו האסט זיך אזוי געפלאגט אויף, וועט אנגיין צו אנקומען צו נכרים, צו פרעמדע עבודה זרה דינערס. ונהמת באחריתך, און וועסט ברומען און זיפצן, ווען ס'וועט קומען דיין סוף, באחריתך, ביי דיין סוף, בכלות בשרך ושעריך, ווען ס'וועט ווערן, ס'וועט זיך ענדיגן, און ס'וועט זיך פארלענדן דיין גוף. און ביי יום המיתה, ואמרת, און דו וועסט זאגן, איך שנאתי מוסר, וויאזוי האב איך פיינט געהאט שטראף-רייד ותוכחה שנאת לבי, און די שטראף-רייד האט מיין הארץ פארמיאוסט און פארשעמט, ולא שמעתי בקול מורי, איך האב נישט צוגעהערט צו קול פון מיינע רעבעס, ולמלמדי לא הטיתי, און צו מיינע אויסלערנערס האב איך נישט, לא הטיתי אזני, האב איך נישט צוגעלייגט מיין אויער. don't, וואס טו נישט א זאך וואס וועסט חרטה האבן צום סוף. think about it, be mindful, און טו די ריכטיגע move. יעצט, כ'ווייס נישט אויב עטס געדענקטס נאך דעם, די, ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן ראטבערג, און ער האט געמאכט א ניגון based אויף א תנועה פון. עטס געדענקטס דעם ניגון? וויאזוי הייבט זיך עס אן? גיב דערמאנט אייך פארט, עס האט זיך געטוהן אויף דעם ארט, אין ארץ ישראל אין ירושלים. בקיצור דער ניגון איז מיט נאסטאלגיע זינגט ער וועגן די קרבנות וואס האט אמאל מקריב געוועזן, און ס'איז א נאסטאלגיגע song וואס אונז האבן שוין נישט די בית המקדש, אבער דאס פלעגט אמאל זיין אזוי. אבער ס'איז נישט סתם א ניגון וואס מרדכי בן דוד זינגט, און וואס איז געשריבן געווארן, ס'איז א זאך וואס אונז זאגן מיר יעדן טאג. יעדן טאג ביים דאווענען, גיבט א זאג אפ שנעל, נאך פאר רבי שמואל אומר, איזה מקום יא. נו, רבי שמואל נו, נו, גיי צו, נו, רבי שמואל, און מען זאגט עס אזוי שנעל אפ. but basically די דאווענען איז אקעגן תפילה, די תפילה איז אקעגן די קרבנות, איז ווען די גייסט יעצט ברענגען די קרבנות זאלסטו כאטשיג וויסן די, ברענגט מען דא די notes פון אלע הלכות פון די קרבנות, יעדע קרבן האט געהאט זייערע הלכות וויאזוי מען האט עס געמאכט אז ס'זאל ווערן מכופר, so ס'איז געווען, ס'איז געווען קדשים, קדשי קדשים, ס'איז געווען שלמים, עולה, חטאת, אשם, אלע די זאכן, און יעדע איינע פון זיי האט זיך זייער rules וויאזוי, וויפיל מאל מען דארף שפריצן אויף די מזבח, וועלכע מזבח, ווי מען קען עס שעכטן, ביז ווי לאנג מען קען עס עסן, יעדער האט זיך זייער אייגענע rules און זייערע הלכות. so איז צוזאמגעשטעלט געווארן אין די משנה דא אלעס, די דינים וועגן די אלע קרבנות, ווי וועלכע ארט אין די עזרה מען שעכט די קרבנות, ווי מען שפריצט די בלוט, און וואס מען מעג, ווען מען עסט די פלייש, וויאזוי מען קען עס עסן, געקאכט, געבאקן, געבראטן, אלעס האט rules, און יעדע זאך איז באשטימט, און ס'שטייט דא אויסגעשטאנען זייער קלאר דא. דא זאגט די הייליגע משנה זבחים פרק ה, משנה א', איזה ה' מקומה של זבחים, ווי איז די פלאץ ווי מען שעכט, ווי מען מקריב זבחים, ווי שעכט מען, ווי מקריב, ווי מען עסט זבחים, זאגט ער קודם כל קדשי קדשים, די קדשי קדשים, די קרבנות וואס הייסן קדשי קדשים, שחיטתן בצפון, זיי שעכט מען אין צפון זייט, פר ושעיר של יום כיפורים איז אויך שחיטתן בצפון, וקיבול דמם און מקבל זייער בלוט בכלי שרת, אין א כלי שרת, אויך בצפון, ודמן טוען הזויה על בין הבדים ועל הפרוכת ועל מזבח הזהב, מ'דארף שפריצן דארטן דאס בלוט, מתנה אחת מהן מעכבת, אז מ'געט אפילו נאר איין איין שפריץ אז ס'האט פארפעלט, עס איז שוין מעכב געווען, ס'מוז זיין exact. שיורי הדם היה שופך, די איבריגע פון די בלוט האט מען אויסגעגאסן על יסוד מערבי של מזבח חיצון אויף די יסוד אויף די מערב זייט פון די מזבח החיצון, אם לא נתן לא עיכב. אויב ער האט נישט אויסגעגאסן די איבריגע בלוט, האט עס איז עס נישט מעכב, די קרבן נאך אלץ גוט, אבער דארטן איז די פלאץ ווי מ'לייגט עס ווען ס'איז finish. משנה בית, פרים הנשרפים, דאס איז די אקסן וואס ווערן פארברענט זייער פלייש, ס'הייסט ס'ווערט נישט געגעסן דורך די כהנים, נאר מ'דארף עס פארברענען אויסער ירושלים, ושעירים הנשרפים, און דאס זענען ציגן וואס ווערן פארברענט, שחיטתן בצפון. שעכט מען זיי צפון זייט וקיבול דמן בכלי שרת בצפון, ודמן טוען הזויה, די בלוט דארף מען שפריצן על הפרוכת ועל מזבח הזהב, מתנה אחת מהן, אפילו מען פארפעלט איינס, מעכבת איז מעכב. שיורי הדם, again, וואס האט מען געטון מיט די איבריגע בלוט? היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון, אם לא נתן, לא עיכב. אלו ואלו, סיי די אקסן די ציג פון יום כיפור, יום כיפור, און די אקסן ציג פון פון אשם פון פארגן פסק'נען פאלשע זאכן און טון הארבע עבירות, נשרפים בבית הדשן, ווערט פארברענט אין די הויז, אין די אשן הויז, אש הדשן, די משנה ג'. ביז דא האט מען געלערנט וועגן קרבנות חטאת וואס מען האט אינגאנצן פארברענט. פון דא גייט מען לערנען פון רעגולער קרבנות חטאת וועלכע ווערן געגעסן, חטאת הציבור והיחיד. ס'איז די קעפל, דאס איז די first, די מ'לייגט צום board, חטאת הציבור והיחיד, יעצט גייט מען רעדן אזוי. אלו הן חטאת הציבור, וואס זענען די חטאת הציבור? שעירי ראשי חדשים, יעדן ראש חודש האט מען געזינגען, זמן חדשים זמן גבאי, so דארטן זאגט מען די שעירי ראשי חדשים, די ציגן וואס מ'ברענגט ראש חודש טעג ושל מועדות און פון ימים טובים. זעהסט א אינטערעסאנטע זאך, די נוסח התפילה וואס אונז זאגן מיר איז האט צו טוהן מיט די עבודה אין בית המקדש. ס'דא וואס זאגן אפילו אז די נוסח דירעקט שטאמט פון דארטן. דאס איז די נוסח וואס מ'זאגט ראש השנה יום כיפור. ס'דא א סיבה פארוואס, נישט סתם ווייל ס'איז א שיינע ניגון, טוישט מען די ניגון ביי ראש השנה, ווען ס'קומט צו מוסף גייט מען זעסט אז די ניגון פון ראש חודש און די ניגון פון מועדים פון יום טוב זענען די זעלבע, ווייל ס'האט צוטון מיט די קרבנות, די לוויים האבן געזינגען א special תנועה, א special נוסח דעמאלטס, א special נוסח וואס מ'האט געזינגט ביי די קרבן תמיד, special נוסח וואס מ'האט געזינגט, so וועגן דעם ביי די תפילות וועסטו זען אייביג איז דא א נוסח התפילה depending אויף וועלכע קרבן מ'האט געברענגט דעמאלטס. so ס'איז זייער אינטערעסאנט דאס, ווייל בכלל די נוסח specially פון ראש השנה יום כיפור, זאגט מען אז עס גייט שוין צוריק זייער אסאך יארן צוריק, און מ'האט געטראפן notes פון די tenth century אדער וואס, וואס איינער האט געזאגט דארטן אז ער האט בידיעה אז דאס קומט נאך פון די בית המקדש. so אונז ווייסט מען נישט פונקטליך קלאר דאס דאס, but די idea אז ס'איז געווען א נוסח, היינט זאגט מען עס, די בעל תפילה זאגט עס נאר, but דעמאלטס איז געווען די לוויים, יעצט קענסט זיך פארשטעלן די שענסטע band אויף די וועלט, פאר די בית המקדש איז נישט געווען סתם א band וואס איז געווען א in-house band, ס'איז געווען אסאך לוויים, so עס שטייט אין די גמרא, געדענקסט האבן עס געלערנט אין חגיגה מיין איך אדער ערגעץ, אז די לוויים האבן געהאט יעדע וואך אן אנדערע א אנדערע family, און זיי האבן שוין געפרעקטיסט א גאנץ יאר, זיי גייען פאר די וואך וואס זיי גייען זינגען דארטן אין בית המקדש, ס'איז געווען אזוי ווי imagine היינט מ'מאכט איינמאל א סיום הש"ס איינמאל אין 7 יאר, so ווען ס'קומט צו די מוזיק, מ'פלאנט שוין דאס א יאר אין advance, פונקטליך וועלכע song, וועלכע band און וועלכע וועלכע choir און וועלכע harmony און וועלכע songs, די song list און די אלעס ווערט אויסגעוועלט, ס'איז א. איינמאל וואס מען האט די זכיה פאר צענדליגע טויזענטער מענטשן צו צו זינגען דאס, און דאס איז דא דא אין א stadium דא, מען רעדט פון די בית המקדש, פון די קדשי קדשים, פון די פלאץ וואס איז די holy of the holy, און דארטן האט מען א זכיה אז דיין family זאל קענען יעצט זינגען דארטן, ס'איז נישט געווען א זאך וואס מ'איז צוגעוואוינט, okay נו קדוש קדוש קדוש, מ'איז צוגעגאנגען און מ'האט יעדער געוואלט deliver ן די שענסטע חלק, ס'איז אויסגעקומען אז ווען ביסט אנגעקומען צום בית המקדש איז אייביג געווען הערליכע music, די most שענסטע music, און ס'איז אזוי ווי די מעשה מיט שלמה המלך ווען ער האט מחנך געווען די בית המקדש, האט ער invited אלע מחותנים, אלע קעניגן פון די גאנצע וועלט, זאלן מיטזען און מיטהאלטן די וואס גייט פאר, די כבוד די כבוד שם שמים וואס קומט אראפ דא, און שטייט מען געווארט דארטן ס'זאל זיך עפענען די טיר, און ער ווארט, און ס'איז געדארפט זיין אסאך זאכן זענען געשען די ממש magical זאכן, פייער איז אראפגעקומען פון אויבן, טירן האבן זיך געעפנט אלעס, און ער ווארט און ער ווארט, אלעס, און די music וואס איז פארגעקומען דעמאלטס, קענסט זיך פארשטעלן, די חינוך בית המקדש, די גאנצע אלע royal families פון די גאנצע וועלט שטייט און קוקט, און שלמה המלך ווארט נו ני ני, און ס'גייט נישט, ער הייבט אן צו שוויצן, פרובירט, און ער זאגט, עפן מיר אויף, בזכות אונזערע אבות אברהם יצחק ויעקב, סגר עליהם המדבר, נישטא גארנישט, ער גייט, בזכות פון דעם, בזכות פון יענץ, ר' זלמן בן ר' משה, ר' שייע בן ר' משה, ער פרובירט אלעס, ביז ער זאגט, בעבור דוד עבדך. וועגן דיין, וועגן דיין קנעכט דוד, זיין טאטע, אל תשב פני משיחך. און דוד איז נאך געווען controversial דעמאלטס, מענטשן זענען געווען דעמאלטס, ביז דוד נאך זיין, נאך וואס דוד איז אוועק איז שוין נאך אלץ געווען controversial קעגן דוד. אבער דא איז געווען אין front פון די גאנצע וועלט, די platform איז געווען ממש, האט מען געזען דעמאלטס אז דער אייבערשטער האט האט בוחר א בוחר בדוד בשיר לדוד, אז מען האט אויסגעוועלט דוד. דעמאלטס איז געווען די confirmation, די צוויי בלויע checks. האט מען געזען דעמאלטס בעבור דוד דוד עבדך אל תשב פני משיחך און ס'האט זיך געעפנט. anyways כ'וויל נישט אראפגיין פון די פון די פון די subject. so זעהן מיר יעצט אז די קרבן די קרבנות אלעס האט געהאט א סיסטעם און אפילו מ'האט געשפריצט בלוט אייביג איז אייביג געווען spick and span clean ווייל ס'איז געארבעט מיט א סיסטעם. די איבעריגע האט מען נישט סתם אויסגעגאסן ס'איז נישט געווען קיין קיין גיסאכץ, מען האט געוואוסט פונקטליך ווי ס'גיסט זיך, ווי מען גיסט די איבעריגע, ס'האט געהאט אלעס rules פונקטליך. אלו הן חטאות הציבור, שעיר עיר שחדשים, של מועדות, שחדשים בצפון, זייער שחיטה איז געווען בצפון, וקיבל דמן בכלי של בצפון, ודמן טעון ארבע מתנות על ארבע קרנות, מען האט געדארפט שפריצן פיר שפריצונגען אויף פיר קרנות, קרנות איז אויכעט corners, יא? קרנות corners, די עקן, פיר קרנות, כיצד? עלה בכבש ופנה לסובב, ער איז געגאנגען ביז די קבר ביז די ארום דארטן, ובא לקרן דרומית מזרחית, ער איז אנגעקומען צו די corner פון דרומית מזרחית, דאס הייסט דרום מזרח, און לאמיר זאגן מזרחית צפונית, צפונית מערבית, מערבית דרומית. אזוי האט ער געשפריצט, שיורי הדם היה שופך אותו דרומי, ונאכלים לפנים מן הקלעים, inside of the of the curtains האט מען עס געגעסן, לזכר הכהונה, נאר די זכרים האבן עס געמעגט עסן, סאו פרויען האבן נישט געטארט עסן דאס און אנדערע, ס'איז געווען זייער זייער specific, בכל מאכל, אין יעדע type פון וועג וויאזוי מען קען עס עסן, געקאכט, געבראטן, וויאזוי די chef האט decided, ליום ולילה עד חצות, א טאג און א נאכט ביז חצות האט מען עס געמעגט עסן. משנה ד', העולה, דאס איז שוין א עולה, קדשי קדשים. שחטאתה, איר שעכט איז געווען בצפון, קיבל דמה בכלי שרת בצפון, ודמה טעון שתיים מתנות שהן ארבע. דא איז מען געגאנגען צו די corner און געגעבן נאר צוויי שפריצעס, but ס'איז געווען אויף פיר זייטן. ס'איז מען געגאנגען צו די corner, ס'איז אויסגעקומען אויף אלע פיר זייטן, but ס'איז נאר געווען צוויי שפריצעס. וטעונה הפשט האט מען געדארפט אפשענדן די הויט, וניתוח און מ'האט געדארפט צושניידן וכו' לאשם, און די גאנצע אלעס איז געגאנגען אין פייער, און אלעס האט מען, א עולה עסט קיינער נישט, א עולה ווערט פארברענט complete. זבחי שלמי ציבור ואשמות, די קרבנות פון די ציבור פון שלמים, שלמי ציבור מיינט די שלמים, ואשמות און א קרבן אשם, וואס הייסט וועלכע אשם? אלו הן אשמות, וואס זענען דאס זענען די קרבן אשמות, אשם גזילות, איינער גע'גנב'עט, ער געשוואוירן פאלש, און האבן געכאפט דארף ער באצאלן א קרבן. קרבן אשם. אשם מעילות איינער האט מועל געווען בהקדש, אשם שפחה חרופה, דאס מיינט זאגן אויב א פרוי וועלכע איז א האלבע שפחה האלבע דאס האט חתונה געהאט מיט א אידישע קנעכט, און האט א איד האט מזנה געווען מיט איר, דארף ער ברענגען א קרבן אשם. אדער אשם נזיר, איינער וואס איז געווען א נזיר און ער איז געווארן טמא און האט זיך געמאכט ריין דארף ער ברענגען א קרבן אשם. אשם מצורע, איינער וואס איז געווען א מצורע, צום סוף דארף ער ברענגען א קרבן, קרבן אשם. אשם תלוי, דאס מיינט מען ווייסט נישט, ס'איז א ספק. צו ס'איז געווען, למשל איינער געגעסן צוויי שטיקלעך פלייש, ער ווייסט איינס איז געווען חלב וואס מ'טאר נישט עסן, און איינס איז נישט געווען, ער ווייסט אבער נישט וועלכע עס האט געהאט, ער האט געגעסן איינס, ס'איז א ספק, ס'קען זיין ער האט געגעסן ס'קען זיין ער האט נישט געגעסן, ס'איז תלוי, ס'הענגט, לופ, אזא דארף מען אויך א שלום, א אשם תלוי הייסט עס. שחיטות די אלע דארפן זייער שחיטה זיין בצפון, וקיבול דמים בכלי שרת בצפון, ודמים טוין זייער בלוט דארף מען געבן שתי מתנות, שהן ארבע, ונחלים לפנים מן הקלעים, לזכר הכהונה נאר פאר די זכרים, בכל מאכל, סיי וועלכע מין וועג פון עסן, ליום ולילה עד חצות. התודה, איינער וויל ברענגען א קרבן תודה, א מענטש וויל דאנקען דעם אייבערשטן, ואיל נזיר, און א ווידער וואס א נזיר קען ברענגט ווען ער ווערט אויס נזיר, קדשים קלים, דאס הייסט נישט קדשי קדשים, דאס הייסט קדשים קלים, זענען גרינגערע קרבנות, ווען איינער באנוצט זיך מיט דעם מיני, מיט א בהמה פון קדשים קלים, הייסט נישט קיין מעילה, איז נישט קיין מועל בהקדש. שחיטתן, מען שעכט זיי בכל מקום בעזרה, איבעראל anywhere אין די עזרה, אין בית המקדש דארף נישט זיין דווקא אין די צפון זייט, ס'האט נישט קיין specific דאס. ודמן טוען אין זייער בלוט, דארף מען שפריצן שתי מתנות שהן ארבע, ונאכלין, מען קען עס עסן בכל העיר, אין גאנץ ירושלים, נישט דווקא אין די עזרה, לכל אדם, ס'מוז נישט זיין קיין נאר כהנים, אפילו לוויים, ישראלים קענען עס עסן, בכל מאכל, אין אלע סארטן מיני עסן, קענסט עסן געבראטן, געקאכט, filet mignon, וויאזוי דו ווילסט, ליום ולילה, איין טאג און איין נאכט, עד חצות. המורם מהם, דאס וואס מען נעמט אראפ פון זיי, דאס טייטשט, דאס וואס מ'דארף געבן פאר די כהנים כיוצא בהם איז זענען אזוי ווי זיי, זיי האבן די זעלבע הלכות אזוי ווי די קרבנות אליינס, אלא שהמורם נאכל לכהנים, די איינציגסטע חילוק איז אז די וואס ווערט אראפגענומען די שטיקל וואס מ'נעמט אראפ, המורם איז אזוי ווי מ'נעמט אראפ, מ'נעמט אראפ, דאס ווערט געגעסן נאר דורך די כהנים, אבער נישט נאר, אבער נישט צו נאר זכרים, פארקערט, לנשיהם פאר די כהנים פרויען, לבניהם די כהנים babies, די כהנים קינדער, ולעבדיהם אפילו די כהנים קנעכט. משנה ז', שלמים, די קרבן שלמים וואס א וואס א single מענטש ברענגט, קדשים קלים, זיי זענען אויך קדשים קלים, שחיטתן בכל מקום בעזרה, ודמן טוען, שתי מתנות שהן ארבע ונאכלין בכל העיר, מען קען עס עסן די גאנצע שטאט, לכל אדם דורך יעדע מענטש, נישט דווקא כהנים און נישט דווקא זכרים, everybody, בכל מאכל אלע סארט מין וועג פון עסן, אבער מען מעג עס נאר עסן לשני ימים ולילה אחד. און דאס איז important צו וויסן, דאס וואס גייט נוגע זיין אין די גמרא, צו וויסן דא די number איז אנדערש, נישט ליום אחד ולילה, ליום ולילה עד חצות, נאר דאס לשני ימים, יענ דער טאג וואס ענדיגט זיך, ולילה אחד נאך א נאכט, און און דערנאך נעקסטן די גאנצע טאג. המורם מהם, דאס וואס מען נעמט אראפ פון זיי, און מען גייט צוטיילן צו די כהנים כיוצא בו, עס האט די זעלבע דין ווי די קרבנות שלמים אליינס, אלא שהמורם נאכל לכהנים, די המורם איז נאר געגעסן פאר די כהנים, לנשיהם ולבניהם ולעבדיהם, פאר זייערע ווייבער, פאר זייערע קינדער און פאר זייערע קנעכט. משנה ח', הבכור, די קרבן בכור, דאס טייטש די ערשטע קינד פון א פון א flock, א זכר, דארף מען געבן פאר די כהנים. דאס מען דארף עס ברענגען אין בית המקדש, מקריב בית המקדש, און ס'געהערט פאר די כהן, און די פלייש געהערט פאר די כהן. והמעשר, המעשר מיינט די יעדע צענטע, און פארוואס הייסט מעשר יעדע צענטע? מעשר, פון די צענטע, so מעשר איז די צענטע, מ'האט גענומען איינס צוויי דריי פיר פינף צען, געכאפט א דרופ אריין צו די כהנים. והפסח, פסח ווייסט יעדער איינער, פסח, מצה, מרור, פסח די קרבן פסח, קרבן פסח האט געהאט א הלכה איז אז מ'האט צוזאמגענומען א שיירה א group, און מ'האט געברענגט די קרבן פסח, אבער די קרבן פסח האט געהאט specific rules ווי לאנג מ'האט געמעגט עסן, אונז ווייס מיר, ווייל אונז עסט מען היינט אקעגן די קרבן פסח עסט מען היינט די אפיקומן, און וויאזוי מעג מען עסן אפיקומן? איז חצות. so יעצט גיימיר געוואר ווערן יעצט דא די זאכן. קודם כל הבכור והמעשר והפסח האבן זיי איין זאך צוזאמען איז אז וואס? אז זענען קדשים קלים, און שחיטתן בכל מקום בעזרה מ'קען זיי שעכטן אין גאנץ עזרה, ודמן טעון מתנה אחת, און מ'דארף נאר געבן איין שפריץ אויפן מזבח, ובלבד, אבער מ'דארף געבן דעם שפריץ, שיתן כנגד היסוד, ס'דארף זיין קעגן די יסוד, שינה באכילתן, אבער ווען ס'קומט צו עסן, האבן זיי אנדערע הלכות, יעדער איינער פון זיי. הבכור, די קרבן בכור, נאכל לכהנים, דאס ווערט געגעסן נאר דורך די כהנים. והמעשר, די קרבן מעשר, לכל אדם, דאס קען ווערט געגעסן דורך יעדער מענטש, ונאכלים בכל העיר, און זיי ווערן געגעסן אין די גאנצע שטאט, אין גאנץ ירושלים, בכל מאכל, אז סיי וועלכע וועג וואס מען בראט עס, מען קאכט עס, לשני ימים ולילה אחד, צוויי טעג און איין נאכט. הפסח, די קרבן פסח, אינו נאכל, ווערט נישט געגעסן אלא בלילה, נאר ביינאכט, ואינו נאכל, און ס'ווערט נישט געגעסן אלא עד חצות, נאר ביז חצות, ואינו נאכל, ס'ווערט נישט געגעסן אלא למנויו, נאר פאר די וואס האבן זיך איינגעשריבן אין דעם, ואינו נאכל, ס'ווערט נישט געבראטן אלא צלי, ס'איז געבראטן. אז ס'איז צלי, אז ס'איז געבראטן דעמאלטס קען מען עס עסן, מ'קען עס נישט עסן געקאכט, געבאקן, ס'איז specific. זאגט די הייליגע גמרא, זבחים דף נ"ז עמוד א', וואס איז א סייעתא דשמיא, אז די גאנצע וועלט האט געלערנט דאס אפאר טעג צוריק, מיט די דף היומי, האבן זיי געלערנט. זבחים דף נ ז עמוד א', און אונז קומען אריין דא שוין מיט א קלארקייט יעצט. נאכדעם איך האב שוין געהערט פון רבי אלי' סטעפענסקי, איך האב שנעל געגעבן א מיש אויף, און ער האט געהאט אלע graphics דארטן עיין שם, ווער ס'וויל קען אריינקוקן זעהן דארטן, איז מער מסביר ברייטער ארום, און וכו' וכו', ס'דא jokes דארטן, און מ'קען עס קוקן דארטן, אונז זעמיר מיט, אונז גיימיר גיין straight צו די גמרא. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, מנין פון ווי ווייס איך, לבכור, אז מ'האט יעצט געזאגט אז די בכור, אז שנאכל שני ימים ולילה אחד, פון ווי ווייסטו דאס? זאגט ענטפערט די גמרא, שנאמר וואס ס'שטייט אין פסוק ובשרם יהיה לך, די פלייש זאל זיין פאר דיך, כחזה התנופה, וכשוק הימין. so, so ס'שטייט כחזה איז די חזה און שוק זעט מען דא, הקישו הכסף מאכט מען א היקש לחזה ושוק, דאס הייסט שלמים, ביי די שלמים איז אויך שטייט אויך חזה ושוק, לערנט מען ארויס, אזוי ווי וואס איז די הלכה ביי חזה ביי שלמים, מה שלמים נאכל בשני יום ולילה אחד, אזוי ווי ביי שלמים איז די הלכה אז מען קען עסן פאר 2 טעג און איין נאכט, אבל בכור נאכל שני יום ולילה אחד. so דאס איז די גמרא ביז דא, גייט די גמרא פארציילן א story וואס איז געשען דארט בשעת ווען מען האט געלערנט די גמרא, דעמאלטס. וזו שאלה, נשאלה לפני חכמים, די שאלה וואס מ'האט געפרעגט מנין לבכור שנאכל שניים ולילה אחד, איז געשען, האט מען געפרעגט פאר די חכמים, בכרם ביבנה. בכרם ביבנה איז געווען א location. נאכדעם וואס די אידן זענען פארטריבן געווארן פון ירושלים, זענען געגאנגען זיי האבן אויפגע set shop אין יבנה, אבער וויבאלד מ'האט נישט געטארט עכט האבן קיין סנהדרין דעמאלטס, legally, און די סנהדרין איז געווען אזוי ווי א אזא לבנה, אזוי, וויאזוי? א arch, אזוי, אזוי האט מען געהאט, אזוי האט מען געהאט אויסגעשטעלט. אין יבנה האט מען עס אויפגע set אזוי ווי א כרם, אזוי ווי א וויינגארטן, אזוי אז ווען מען גייט אריבערגיין, און און די די סנהדרין, די גוים, די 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 רוימים וועלן זיך כאפן, עטס האט א סנהדרין? נא, מ'איז געשטאנען דא, סתם געזיצן אין די רייע, ס'איז א מצוה טאנץ. בלייבן אויסגעשטעלט איז אזוי ווי מען זאל נישט כאפן האט מען עס אויסגעשטעלט אזוי, וועגן דעם האט מען עס גערופן בכרם, אזוי ווי א וויינגארטן איז געווען אויסגעשטעלט, ביבנה, און ס'איז געווען אין די front האט מען געזעצט זייער, אין די back, ס'איז געווען א סיסטעם ווי עס האט געארבעט אזוי. וואס איז געווען דארטן איז אלע תלמידי חכמים זענען געזיצן דארטן, די בני די צדיקים, זיי האבן discussed דארטן הלכות, און ס'איז געקומען צו די קרבן, פון ווי ווייס איך אז א בכור האט מען האט מען דארטן פארהאלט געפרעגט, און איינער געענטפערט, איינער געפרעגט, און אזוי איז געווארן recorded אין history וואס איז פארגעקומען און וויאזוי מען לערנט זיך ארויס די זאכן. וזו שאלה נשאלה לפני חכמים בכרם ביבנה, בכור לכמה נאכל, האט מען געפרעגט דארטן, פאר וויפיל פאר ווי לאנג קען מען עסן די בכור, נענה רב טרפון, האט רב טרפון געענטפערט, ואמר אז די לשון זעט מען נישט געווענליך אין די גמרא, אמר נער, אמר נער, דא גייט עס זייער detailed, נענה רב טרפון האט רב טרפון געענטפערט, ואמר נער האט געזאגט אזוי, לשני ימים ולילה אחד, פאר 2 טעג און איין נאכט, היה שם תלמיד אחד, עס איז געווען דארטן איין תלמיד, שבא לבית מדרש וואס איז יעצט אנגעקומען צום בית מדרש לפני חכמים, עס איז געווען זיין ערשטע טאג אין ישיבה, ער קומט אן, א יונגער תלמיד, שבא לבית מדרש תחילה, ורבי יוסי הגלילי שמו, ס'איז funny, זיי האבן פונקט נעכטן גערעדט וועגן רבי יוסי הגלילי, און boom, ער קומט אריין גלייך זאגן העלא פאר אונז. רבי יוסי הגלילי שמו, און זיין נאמען איז געווען רבי יוסי הגלילי. קיינער נישט געוואוסט, א נייער בחור אין ישיבה. ווער איז רבי יוסי הגלילי? אמר לו, ער האט זיך אנגערופן גלייך, ער האט אריינגעפרעגט גלייך, די ערשטע טאג פרעגט מען נישט אריין, ווייסטו. א נייער בחור, די ערשטע טאג פרעגט מען אריין גלייך, but ער, רבי יוסי הגלילי, ער האט זיך אנגערופן, אמר לו, האט ער, ס'איז אזוי, ס'איז אזוי, ס'איז געווען אזא מין breaking news אז א בחור, א נייער בחור פרעגט אריין, האט מען עס אריינגעשריבן אין די גמרא, די גאנצע details, רבי יוסי הגלילי שמו, אמר לו, האט ער זיך אנגערופן, רבי, ער האט אנגעהויבן צו challenge ן, מנין לך, פון ווי נעמסטו דאס? איך הער דיין ענטפער, דו זאגסט שני ימים ולילה אחד, פון ווי נעמסטו דאס? אמר לו, האט ער אים געזאגט, האט ער אים געענטפערט, בני, מיין קינד, אזוי ווי ווען שאלה, איך האב הנאה דו פרעגסט, מיין זון, זאלסטו וויסן אז שלמים איז א קדשים קלים, יא, און א בכור איז אויך קדשים קלים, so במילא גלייך איך, אזוי ווי די קדשים קלים האט האט rules, און די קדשים קלים האט אויך rules, במילא זע איך אז די שלמים און די בכור זענען, האבן די זעלבע rules לגבי עסן. מה שלמים נאכלין שני יום ולילה אחד. די זעלבע זאך, א בכור נאכל שני יום ולילה אחד. אמר לו, ער האט זיך גע challenge ט, זאג רבי, אבער איך האב געטראפן די אנדערע זאך, א חטאת און א אשם און א בכור זענען ענליך, so אפשר זאל מען זיך אויספרעגן פון א חטאת און אשם, ווי זיי, וואס איז ענליך? א בכור, וויאזוי איז א בכור? א בכור איז נישט געקומען ווייל, בכור איז געקומען plain ווייל ס'איז מתנה לכהן, די בכור איז די ערשטע בכור איז געקומען פאר מתנה לכהן, וחטאת ואשם איז אויך מתנה לכהן, so דעמאלטס אויך זאל איך זאגן, מה חטאת ואשם ליום ולילה, אז ס'איז נאר פאר איין טאג און איין נאכט, אף בכור ליום ולילה, וואס עפעס קומסטו מיט די שלמים? אמר לו, נדון דבר מתוך דבר, ונאמר דבר מתוך דבר. מה שלמים אין באים על חטא, שלמים איז נישט געקומען ווייל איינער געזינדיגט דא, שלמים קומט פון א פון איינער וואס איז, ס'קומט פון א פון א גוטן פלאץ, נישט פון א פון א ווייל איינער געזינדיגט אדער א חטאת אדער א אשם. א בכור, בכור איז אויך, קומט נישט וועגן חטאת ואשם, א בכור קומט ווייל ער איז געווען די עלטסטע דאס, דאס איז נישט קיין שטראף, נישט קיין, אינו בא על חטא, ס'קומט נישט דורך א זינד. וועגן דעם זאגט מען מה שלום נאכל בשני ימים ולילה אחד, אבל בכור נאכל שניים ולילה אחד. אמר לו, האט ער אים צוריק געענטפערט, רבי, נדון דבר מתוך דבר, דבר, ילמד דבר מתוך דבר, חטאת ואשם מתנה לכהן, איז א מתנה פארן כהן, און בכור איז אויך מתנה לכהן, זאל איך זאגן מה חטאת ואשם אין באים בנדר ונדבה, אבל בכור אין בנדר ונדבה, זאל מען זאגן מה חטאת ואשם נאכל ליום אחד, אבל בכור נאכל ליום אחד, ס'איז געגאנגען הין און צוריק הין און צוריק, קפץ רבי עקיבא, דער רבי עקיבא האט זיך אויפגעשטעלט, כאטש רבי עקיבא איז געווען אזויווי א תלמיד פון רבי טרפון, אבער רבי עקיבא ווייסט מען אונז, האט זיך געזעצט לערנען נאר ווען ער איז שוין געווען 40, אבער ער איז געגאנגען all the way, ווייסט ווען איינער האט צוגעקומען ער ווייסט בעסער ווי, ער טוט זיך לערנט זיך אויס יעדע זאך, אסאך מאל א בעל תשובה נאך פרומער ווי די פרומע איד, ווייל ער לערנט אויס יעדע סעיף שולחן ערוך ער קען אסאך, so דער רבי עקיבא איז געווען די. די גרעסטע תלמיד חכם דעמאלטס, so רבי עקיבא געבן א jump אויף, ווען עס סטאלעקט רבי טרפון, רבי טרפון האט זיך אוועק געריקט, אזוי ווי okay let me take over, לאמיך care נעמען דא. און ער גייט א קום אריין, אמר לו, ער האט געזאגט, הרי אומר, קוק אריין אין פסוק, גיי מיר צוריק צום פסוק, לאז אפ די אלע שיינע זאכן דא, שטייט אין פסוק, ובשרם יהיה לך, הקישון הכתוב איז א היקש, איינמאל ס'איז דא א היקש, א היקש איז די strongest זאך וואס דו קענסט נישט, א היקש איז א היקש. איך דארף שוין נישט קיין טעמים, איך דארף שוין נישט קיין קיין logic, לאז אפ logic. ס'איז דא א היקש, הקיש נאך וואס דער קשיא די פסוק האט עס צוגעגליכן, לכו זה ושוק של שלמים, מה שלמים נאכלין שניים ולילה אחד, אבל בכור נאכל שני ימים ולילה אחד. בום. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש. פתח ואמר, ר' שמעון אנגעהויבן און ער געזאגט אזוי, שמעו, ס'שטייט אין פסוק תהילים, דוד המלך זאגט, שמעה תפלתי, הער צו מיין תפילה, השם רבונו של עולם, ושועתי, מיין געשריי האזינו זאלסטו אויסהערן, אל דמעתי, צו מיינע טרערן, אל תחרש זאלסטו נישט שווייגן. דו זעסט אז דא דריי מינע languages פון הער מיך אויס, הער אויס מיין תפילה, מיין געשריי הער אויס, און מיין טרערן פארשווייג נישט. מאי טעמא שמעה? קודם פרעגט ער זיך, וואס עפעס נוצט ער די לשון שמעה וואס איז מער א feminine, א לשון נקבה? ער זאגט נישט שמע, ער זאגט שמעה. הער, פארוואס וואס נוצט ער די language? ולא שמע, ער זאגט נישט שמע, און איי וועסט מיך פרעגן וואס הייסט? אפשר דאס איז די וועג ווי מ'זאגט עס. זאגט ער, אבער ס'איז נישט אזוי. באתר חד כתיב, אין certain פלעצער זעט מען שטייט שמע, שמע השם וחנני השם עוז לי. שמע השם וחנני השם עוז לי. שמע השם וחנני השם עוז לי. זעסטו דארטן אז ער נוצט שמע, ער רעדט צום אייבערשטן, שמע השם, און ער זאגט לשון זכר, שמע, איז, און נאכדעם, נאך פלעצער, שמע השם וחנני, איבער אתר אחר אין אנדערע פלעצער זאגט מען שמעו. so what's the story? פארוואס איז עס אזוי אמאל און אזוי? אלא נאר, בכל אתר, אין יעדן פלאץ, לזימנין אמאל שמע רעדט מען שמע לשון לדכירה, לשון זכר, און לזימנין אמאל איז עס שמעו לנקבה, לשון נקבה. שמעו כמו דאת אמר אזוי ווי צום יעצט געזאגט, אדער שמעו השם צדק, און שמע כמו דאת אמר אזוי ווי דו האסט געזאגט שמע השם וחנני, און אויך זעט מען שמע בני מוסר אביך, שמע בני מוסר אביך זעט מען אויך לשון זכר, און נאכדעם זעט מען הסכת ושמע. so די אלע זעט מען אמאל שמע און אמאל זאגט מען שמעו. והכא אבער דא זאגט מען שמעו תפלתי השם. פארוואס? בגין דהאי דרגא דמקבלא כל צלותין דעלמא. ס'איז דא א דרגה, ס'איז דא א מדריגה וואס איז מקבל מלכות, מלכות איז מקבל אלע תפילות פון די וועלט. דורך דעם, און און אונז ווייסט מען שוין, והוא תנינא דעבדא מנייהו עיטרא, אז מען נעמט אלע תפילות פון אלע, די אייבערשטער נעמט, די שכינה נעמט אלע תפילות און ער מאכט פון דעם א קרוין, און ער לייגט עס ארויף, ושב עלי ברישא דצדיק, ער לייגט עס ארויף אויפן קאפ פון צדיק, חי העולמים. so צדיק איז איז יסוד. יסוד צדיק בשבעה נעלם, יוסף המלך, יוסף הצדיק הייסט, ער ווערט אנגערופן יסוד, ווייל ער האט אויסגעארבעט די מידה פון יסוד. so ער לייגט ארויף די קרוין, די מלכות, די אלע תפילות, לייגט ער ארויף אויף דעם א קרוין. דכתיב וואס שטייט, ברכות לראש צדיק. ער נעמט דאס אלעס צוזאמען, ער לייגט עס ארויף אויפן קאפ פונעם צדיק, ווייל דא שמעו. תפילתי השם, וועגן דעם זאגט עס אין שמעו אז ס'איז מקבל, ס'איז די מלכות וואס איז מקבל כדי צו ברענגען די תפילות און ארויפלייגן אויפן צדיק'ס אויפן צדיק'ס קאפ. שמעו תפילתי השם, זאגט ער ווען מ'זאגט שמעו תפילתי, די לשון דא צלותא דבלחש, דא רעדט מען פון די שטילע שמונה עשרה, ווייל ס'זאגט אז ס'איז דא שטילע שמונה עשרה, ס'איז דא הויעכע שמונה עשרה, און ס'איז דא געשריי, און ס'האט אלעס א חשבון, די שטילע שמונה עשרה איז שמעו תפילתי שם, די נעקסטע level פון שועתי האזינו, דאס איז די צלותא דארום בר נש כולי באקסיי, ווען א מענטש איז אין א צרה און ער שרייט, ווייל ווען ס'טוט וויי שרייט מען, מען שרייט זיך אויס, דאס איז שוין די הויכע שמונה עשרה. כמו דאת אמר אזוי ווי שטייט ותעל שועתם אל האלקים, יא, שועה, שועתם איז וירא בצר להם ותעל שועתם אל האלקים, עס גייט ארויף זייער געשריי דארטן ביי די ביי די story פון ווען די אידן האבן געארבעט שווער מיט און ס'איז ארויפגעגאנגען זייער געשריי ונצעק, יא, זיי האבן אויך שועתם השם, מאי שועתם, אלא דבצלותא ארם כולי, ביי זיין תפילה הייבט ער אויף זיין קול, וזקף עיניה לעילא און ער הייבט אויף זיין אויגן צום אייבערשטן, כמו דאת אמר אזוי שטייט ושועה אל ההר, זעט מען הר מיינט ער ארויף אויפן בארג, אזוי הייבט אויף זיין אויגן. אצלו ס'איז דא אין דעם מין דאווענען, מוז באטארן, ברעכט אויף טירן, כאטשיג ס'איז געווען פארמאכט די תפילה, ס'איז געווען פארמאכט די גזירה, ס'איז דא א טויער, ס'איז צוגעמאכט, מיט דעם אלעם, אזא מין דאווענען, אזא מין געשריי, קען אויפברעכן די טויערן, ודפק לון לאלע צלותי', און ס'עפנט אויף די שערי התפילה, מ'זאל קענען אריינברענגען די תפילה דארטן. די נעקסטע level איז אל דמעתי, אל דמעתי אל תחרש, צו מיינע טרערן זאלסטו נישט שווייגן, זאלסט נישט שווייגן ווען דו זעסט מיין טרערן. דאאיל קמי מלכא, דאס זענען תפילות וואס קומט מיט טרערן און דאס גייט אריין צום קעניג, צום מלך מלכי המלכים. ולית תרעא, ס'איז נישט דא קיין טיר, ס'איז נישט דא קיין שער, דקאים קמיה וואס קען אפילו שטיין פאר דעם. ושערי דמעות, שערי דמעות, ווי גייט עס? דמעות, שערי דמעות לא ננעלים. זעט מען אז די טוי די וואס איז אויף די טיר, ס'עפנט אויף די טיר. ס'איז נישט דא קיין טיר וואס איז וואס קען האלטן פארמאכט דורך דעם פון די שערי דמעות. ולעולם לא יהדרי דמעון ברקניו. דאס מיינט אז די טרערן ווערן קיינמאל נישט צוריק געקומען ליידיג. סי הא כתיב, הכא תלת דרגין. נאך האבן מיר געלערנט אז די דריי מדריגות, תפילה, שועה און דמעה, אז די די דריי מיני זאכן וואס דו יעצט אויסגערעכנט, פון שמע שמע תפילתי, שועתי האזינו, אל דמעתי אל תחרש, לקבל אילן תלת אחרינא. א כדי, און די פסוק איז נאכדעם צו מקבל זיין די דריי מדריגות וואס שטייט נאכדעם אין פסוק איינס נאכן צווייטן. די ערשטע איז כי גר אנכי עמך. קודם שטייט אז איך בין א גר, איך בין א פרעמדער, יא דאס איז א מדריגה פון אשתדל שמונה עשרה, לבשר נאכדעם שטייט תושב, און נאכדעם לבשר שטייט ככל אבותי, עיקרא דעלמא, און דאס איז דריי levels וואס מ'קען אריינקומען דורך שטילע שמונה עשרה, דורך דאווענען העכער, און דורך שרייען אויסשרייען. תא חזי, קום און זע. צלותא דבר נש מעומד, ס'איז דא שמונה עשרה תפילות וואס מ'דאווענט שטייעדיגערהייט, און בגין דתרי צלותא נינהו, און וויבאלד ס'איז דא צוויי סארטן תפילות, הם חד מיושב וחד מעומד, ס'איז דא א תפילה וואס מ'זאגט זיצעדיגערהייט, יא, די יוצר זאגט מען שטילערהייט, און נאכדעם שטעלט מען זיך אויף פאר שמונה עשרה, ואינון חד, אבער ס'איז איינס, כאטשיג דא זיצט מען דא שטייט מען, ס'איז איינס, ס'איז נאר צוויי, ס'איז צוטיילט די masculine און די feminine, די זכר לשון און נקבה. אבער ס'איז נישט אפגעטיילט, און ס'טאר נישט זיין אפגעטיילט, אזוי ווי לקבל תרין דרגין, צו מקבל זיין צוויי מדריגות פון תפילה, אזוי ווי ס'איז דא תפילין, מ'טוט אין תפילין, מ'טוט נישט נאר איין תפילה, אשר יד אשר ראש, מ'טוט אין ביידע, תפילין של יד און תפילין של ראש. וואס ביידע זענען קעגן א אנדערע מדריגה, איינס איז מלכות און איינס איז די ראש איז פון תפארת, לגבי יום ולילה וכולא חד, איינס איז פאר יום וואס איז תפארת און איינס איז פאר לילה וואס איז מלכות, און ביידע זענען אלע איינס, ס'איז נאר א secret פון יחוד דא, ס'טייטש ס'מוז זיין united דא, און וועגן דעם איז דא טאקע. אויב הכא תפילה מיושב לגבי תפילה של יד לאתקין לה, ס'איז דא אין על פי קבלה על פי ארי הקדוש איז דא וואס זיי לייגן תפילין של יד זיצעדיגערהייט, נאכדעם שטעלט מען זיך אויף צו לייגן די של ראש. נאר ס'האט צו טון מיט דעם לויט די מידות אז ס'זאל מייחד זיין די צוויי די דכרין און די נקרין. כמו דאתקין לכלה אזוי ווי מ'גרייט אן א כלה וקשט לה לאור לחופה מ'גרייט איר אן צו אריינצוגיין צו די חופה, צו ווערן אונטערגעפירט אונטער די חופה, הכא נמי מקשטין ליה ברזא דתרקוה משריעא, דא אויך כביכול איז אויך מען באצירט מיט אלע מיט די מרכבות און מיט די מחנות און די משרתים און אלע זאכן וואס ווערט מרומז טאקע דארטן ביי יוצר, אז יוצר משרתים ואשר משרתיו ואופנים וחיות הקודש, מען גרייט און מען באצירט די גאנצע זאך וכו' און אלע זאכן, און דאס הייסט תפילה מיושב, ווייל דא איז צלותא מיושב, מען גרייט עס אן אז וואס? אז ס'זאל צוזאמקומען צו די הויכע שמונה עשרה, וואס נישט די הויכע, וואס די שטייעדיגע שמונה עשרה, וואס דעמאלטס קומען צוזאם די צוויי כוחות, און ס'איז זייער important אז די צוויי זאלן זיין ממש צוזאמען, nothing should come between a husband and wife, ס'דארף זיין ממש united as one, so דאס איז כביכול, דאס איז, דא רעדט מען פון פון ספירות, פון זאכן, כיוון דארס לגבי מלכי אלוה, נישט חס ושלום ס'איז דא צוויי געטער חס ושלום, ס'איז נאר איין גאט, ס'איז נאר expression, און פאר אזא מין מידה און אויף אזא מין מידה. און אויף אונזער וועלט פארשטייען מיר עס דא דורך דורך זכר נקבה, but דאס איז דאס איז סאך העכערע זאכן ווי סתם ווי עס קוקט אויס. כיוון דארס לגבי מלכי אלוה, אזוי ווי ס'קומט אריין צום מלך העליון דארטן ווי אסור לקבל אלוה איז און מ'קומט מקבל זיין כדין, דעמאלטס אינען קיימען כמלכי אלוה, שטעלט מען זיך אויף פארן קעניג אין די עולם האצילות, דהא כדין דכירא איז חבר בנקבה, דעמאלטס ווערט נתחבר די דכרין מיט די נקבה און ס'ווערט נתחבר, ס'ווערט א יחוד צוזאמען דאס וואס מ'האט יעצט געזיצן ביז יעצט ביז א לשון פון נקבה'ן, און נאכדעם ביי ברוך אתה ה', אן אינטערעסאנטע זאך, מ'גייט נישט מ'הייבט גלייך שמונה עשרה plain שטייעדיג, מ'קומט אריין אראפגעבויגן ברוך אתה, און ביי השם הייבט מען זיך אויף און דארט ברענגט מען צוזאם די צוויי יחוד, וועגן דעם איז זייער important אז צווישן די די תפילה וואס מען זיצעדיגייט און די צווישן די הויכדיגייט זאל מען נישט מפסיק זיין, ווייל דאס מוז זיין connected as one, וועגן דעם די כדי בגין כך וועגן דעם לא יפסיק בין גאולה לתפילה זאל מען נישט מפסיק זיין צווישן גאולה לתפילה, און גאולה לתפילה תרין דרגין אינען ס'איז צוויי מדריגות, דאס איז גאולה, גאולה איז מרומז אויף מידת היסוד, און תפילה איז מרומז אויף מידת מלכות, רזא, די סוד, די צדיק, צדיק איז יסוד, וצדק איז מלכות, און אזוי אויך איז די זעלבע בחינה אז יוסף איז יסוד און רחל איז מלכות. ובגין דבר נש קרם קמא מלכא עילאה, און ווייל די מענטש שטייט אין front פונעם מלך מלכי המלכים אזוי, נוטל ארבע אמות לצלות דארף ער האבן פיר אמות פון זיין, וועגן דעם טאר מען נישט אריבער גיין פיר אמות פאר ווען ער דאווענט אזוי, וכמי' דבשירא דסרטא דיוצר כולא. דאס איז די די ארבע אמות האט א reason פארוואס ס'האט פיר אמות איז ווייל ס'איז קעגן די פיר קעגן די פיר אותיות פון הוויה. כל מה דאתא בסטרא דדכורא בעי לאיניש למיקם בקיומיה ואתדכף. יעדע זאך וואס קומט פון אזא מין פון דכרין דארף א מענטש זיך אויפשטיין אזוי בקומה זקיפה דאס הייסט אז אז מען represent דאס. כגוונא דא כד איהו כרעא ווען ער בוקט זיך כרעא בברך בוקט ער זיך ביי ברוך וכד איהו זקיף וזקיף בשם ווען ער שטעלט זיך אויף ווען ס'קומט צו השם דעמאלטס קומט ער ארויף אזוי בגין דאחזאה שבחה צו ווייזן דעם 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 שבח די דכורא על נוקבא אבער ס'ווערט דער יחוד. וועגן דעם אז א חיות זענען אנדערש ווי מענטשן, human beings האבן א נשמה א חלק אלוקי ממעל ממש וואס איז connected צום אייבערשטן אויף א אופן אז ס'איז ממש איינס, אבער די חיות און בהמות האבן אויך א נפש, זיי זענען אויך האבן א spiritual part פון א נפש און זיי לעבן דורך דעם און ווען זיי האבן נישט דאס שטארבן זיי. אבער זיי האבן נישט קיין נשמה. א human being האט א נשמה וואס איז connected צום גאט, that's why א human being איז די איינציגסטע בעל חי וואס בעצם walk ט בקומה זקיפה, versus אלע אנדערע walk ן אראפ מיט פיר פיס אזוי, because זיי זענען נישט אין די בחינה. א מענטש ווען ער שטעלט זיך אויף אזוי, ער איז אין די בחינה. זאגט די הלכה, רמב ם, הלכות יסודי התורה פרק ה. ווייטער די הברכות פון קידוש השם. כל העובר מדעתו בלא אונס, יעדער וואס האט עובר געווען מדעתו בלא אונס, קיינער האט אים נישט געצווינגען, זיין אייגענע ווילן האט עובר געווען על אחת מכל מצוות האמורות בתורה, ער האט עובר געווען אויף איינע פון מצוות התורה, בשאט נפש, בשאט נפש האט מיין מנהל געשריגן, בשאט נפש להכעיס, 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 פארשטאנען? להכעיס האט מען געטון דאס, הרי זה איינער טוט עס בשאט נפש און להכעיס, איז מחלל השם, דאס הייסט שוין א חילול השם. לפיכך נאמר וועגן דעם שטייט בשבועת שקר, וחללת את שם אלקיך אני השם, האסט מחלל שם געווען, ואם עבר, אויב ער האט עס עובר געווען בעשרה מישראל, טאמער איינער איז אין front פון צען אידן, הרי זה חילול השם ברבים, וכן כל הפורש בעבירה או עושה מצוה, לא מפני דבר בעולם, איינער וואס האט זיך אפגעהאלטן פון עבירה, אדער געטון א מצוה, נישט ווייל קיין שום זאך אויף די וועלט, לא פחד ולא יראה, ולא לבקש כבוד, נישט ווייל ער האט מורא, און נישט ווייל ער דארף כבוד, אלא מפני הבורא ברוך הוא ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, אזוי כמניעת יוסף הצדיק עצמו מאשת רבו, אזוי ווי די מעשה פון יוסף הצדיק וואס בעצם פון וועם האט ער האט נישט מורא, פון וועם האט ער מורא? זיין ישיבה גייט אים נישט ארויסווארפן, זיין טאטע גייט אים נישט אנשרייען, זיינע ברידערס, ער האט נישט קיינעם דארטן, ער האט דא עפעס אזא story וואס האט מיליאן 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 זאכן. צו justify ען זיין act. ער איז א צובראכן יונגל, ער האט נעבעך געווארן abused וויפיל מאל, מ'האט אים emotionally abused און פון דאס און די jealousy און אלע זאכן, א trauma, אבער נישט פשוט. און אז דא, ער קען ווערן אויפגע set דא געהעריג, כ'מיין ער האט געוואוסט אבער וואס די אמת איז, and he did the right thing, און that's why ער define ט יסוד. ער האט נישט געוואוסט דעמאלטס ער גייט define ען יסוד, ער האט געוואוסט ער מוז טון וואס ער האט צו טון, ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, כמנין יסוד צדיק, דאס מיינט עס צו זאגן, דאס הרי זה מקדש השם. ווילסט טון א עכטע קידוש השם, קענסט עס טון מאכן א קידוש השם אזוי privately קיינער ווייסט דערפון נישט, מאכסט א קידוש השם אזוי שטילערהייט, דו ביסט, דו ווייסט דו טוסט די ריכטיגע זאך יעצט, you're doing it right, דאס איז א קידוש השם ממש. מ'מיינט קידוש השם מוז מיינען נאר אז מ'מאכט א ריזיגע פראטעסט און און מ'שרייט אויס ביז דערווייל קענט עטס שרייען פוי. ס'איז אויך א וועג, א אנדערע מין וועג פון קידוש השם. איז דא דא א קידוש השם פאר זיך אליינס א איד אזא האבן נאך א יוסף moments רוף איך עס. נאך א יוסף moments, קיינער ווייסט נישט, האסט אלע תירוצים, קענסט עס justify ען אויף אלע מיני אופנים, און מיט דעם אלעם זאג איך, ניין! וימאן! no no no! פו, קידוש השם. יש דברים אחרים, עס איז דא נאך זאכן שהם בכלל חילול השם. והיא, שיעשה אדם גדול בתורה ומפורסם בחסידות, א מענטש וואס איז famous אז ער איז א אדם גדול, ער איז אויף אלע pictures פון כל העולם כולו און אויף עולם החרדי און אויף וכו' וכו', און ער איז א אויבן אן די אלע זאכן, און ער טוט דברים שהבריות מרננים אחריו בשבילם, מענטשן קוקן אראפ און בארעדט אים אויף דעם, טו נישט די מינע זאכן וואס זאל דיך בארעדן, ווייל ס'וועט ארויסקומען א חילול השם פון דעם. ואף על פי שאינן עבירות, מ'רעדט נישט פון קיין עבירות, מ'רעדט פון plain פון זאכן וואס ס'פאסט נישט, ס'פאסט נישט. הרי זה חילול השם, ער מאכט א חילול השם, כגון, שלוקח ואין נותן דמי המקח לאלתר, ער געדינגען ארבעטער און ער באצאלט אים נישט אין צייט, דאס מיינט מען דא. דאס פאסט נישט. דו ביסט א, דו ביסט א respected איד, דו דארפסט זיין דער ערשטער וואס באצאלט גלייך. ניין, קום אי"ה, קום צוריק. דאס איז א גרויסע חילול השם, ווייל ער איז א respectful מענטש, וואס טוסטו דאס? והוא שיש לו, פארשטייט זיך מ'רעדט אויב ער האט, אויב ער האט נישט, מ'רעדט דאך נישט פון דעם. ונמצאו המוכרים תובעין והוא מקיפן, עס קומט אויס אז די וואס פארקויפערס, זיי בעטן פון אים די געלט, והוא מקיפן, ער circle ט זיי ארום, ער לאזט זיי ווארטן, און אלעס אין דעם אייבערשטנ'ס נאמען, יא, או שירבה בשחוק, אדער ער איז מרבה בשחוק, או באכילה שתיה אצל עמי הארץ וביניהם, ער זיצט און ער chill ט ארום און קוועלט ארום דארטן, און ער פארברענגט די צייט אזוי, או שדיבורים הבריות אינו בנחת, ער שרייט אן איינעם, ער איז, ער רעדט נישט מיט קיינעם, ער רעדט, ער רעדט נישט מיט קיין רואיגקייט, ער מבזה, ער שרייט אן איינעם, אפילו ער איז אויפגערעגט יעצט, ער שרייט אים אן יעצט, אנטשולדיגסט מיר, דו ביסט א respectful מענטש, control דיינע emotions און רעד רעד ווי א מענטש. ואינו מקבל בסבר פנים יפות, אדער ער איז נישט מקבל בסבר פנים יפות, וואס ווי ווי גייטס ארויס פון דא? אלא בעל קטטה וכעס, און ער ווערט אויפגערעגט אין כעס, כיוצא בדברים האלה, הכל לפי גודלו של חכם, צריך שידקדק על עצמו. אויב אויב דו האסט א א status פון א חכם, דארפסטו מדקדק זיין ויעשה לפנים משורת הדין, אפילו עס טאקע עס קומט זיך אים נישט, אפילו טאקע לאמיר זאגן ביסט גערעכט, דארפסטו אבער, you have you carrying something over here, און גיי דערמיט מיט. זאגט די הייליגע מוסר, רוקח, הלכות חסידות שורש ענווה. מיט דער שורש הענווה, די עיקר פון מידת ענווה, מרחיק מן הכבוד, זאל זיך דערווייטערן פון כבוד, כמשה רבינו עליו השלום. משה רבינו דער רבי, איז דער גרעסטער רבי, רבינו, יעדער זאגט אונזער רבי, משה רבינו, זיין לעצטער נאמען איז רבינו. יא, ער האט געהאט זיינע initials אויף זיין cufflinks R, רבינו. כ'מאך א joke חברה, כ'וויל נישט מיינען. כמשה רבינו, עליו השלום, וואס ער איז אונזער רבי, וואס מיינט צו זאגן אז ער איז די ultimate רבי פון אונז אלע, שאמר וואס ער האט געזאגט מנחנו ואנחנו מה, וואס זעמיר אונז, ער האט זיך אפילו נישט, מיט אזא מין עניוות, בשולי פרק כיסוי הדם, וואס שטייט אין גמרא, גדול מה שנאמר במשה ממה שנאמר באברהם, ווייל אברהם אבינו האט געזאגט שאמר ואנכי עפר ואפר, ומשה כתב ואנחנו מה, און לכך וועגן דעם שטייט נאכדעם אז והאיש משה עניו מאוד, ער איז געווען נאך מער נידריג ווי יעדן איינעם, ער איז געווען ממש די די זיך געהאלטן די נידריגסטע מענטש. בשלי פרק אמר דוד זרע רבי שיע אמר רבי שמעון לוי, ענווה גדולה מכולם, די מידה פון ענווה, פון זיך האלטן נידריג איז גרעסער פון אלע גוטע מידות. רוח השם אלקים עלי, יען משיח, רוח השם אלקים עלי, יען משח השם אותי, דער אייבערשטער האט מיך באזאלבט לבשר ענווים, צו קענען אנזאגן גוטע בשורות פאר די וואס האלטן זיך קליין, וואס האלטן זיך נידריג. לבשר חסידים לא נאמר, שטייט נישט פאר די חסידים, פאר די וואס האלטן זיך, וואס זיי, צו חסידים, אלא ענווים, נאר די וואס האלטן זיך קליין, פאר דעם קומט נאר גוטע בשורות. ולמדנו שענווה גדולה מכולן, אז ענווה איז נאך גרעסער פון אלע מידות. בפסיקתא. אין ספר פסיקתא שטייט מה שעשתה חכמה עטרה לראשה, וואס די חכמה האט געמאכט א קרוין צו איר קאפ, עשתה ענווה שלימה לרגלה. וואס די חכמה איז רישא שטייט רישא חכמה יראת השם, אבער ענווה, עקב ענווה יראת השם, די פירוש פון ענווה, די סוף פון ענווה, איז יראת השם, איז יראת השם, פריער ענווה און נאכדעם יראת השם. ענווה לשון כניעה ושפלות, ענווה מיינט אונטערטעניגקייט און נידערקייט שנאמר, וידבר מרים אהרן משה, מרים אהרן גערעדט ווי משה, נאכדעם שטייט ויהי איש משה עניו מאוד, ושתק, ער האט געשוויגן, והיה כניע בלבו, ער האט זיך געהאלטן אונטערטעניג כמו לאנוס מפני. הכנעה היא ענווה, נבזה בעיניו, מען קען זיין געפאלן וצנוע און באשיידן, ואת דכא ושפל רוח, און זיך באהעלפן מיט מענטשן וואס איז ביי זיך צושטויסן און נידעריג, ורוח נשבר ונדכה, און צובראכן הארץ, און צוקלאפט, ורך לב און א ווייך הארץ, און חי רוח און צובראכענע מוט. כשמספרים בגנותו, ווען מענטשן פארציילן אויף אים גנות'דיגע זאכן, יודה לבורא, זיי דאנקען דעם אייבערשטן, על אשר נודע לעולם מעט מחפשו, על אשר נודע וואס איז אביסל דערוויסט געווארן אביסל פון זיין פון זיין שאנד, ליסרו, אזוי קען עס געבן מוסר, אים שטראפן, און להוכיחו, אים צו ווארענען כדי שישוב זאל תשובה טון, ואם מיטב לו, וואס האט צו אן, ער ווערט נישט אינגאנצן, זיין ego לאזט אים נישט, ואם יטב, אם מיטב לו הבורא, און אויב דער אייבערשטער גייט טון גוטס, ישפה בעיניו, זאל זיך האלטן נאך נידריגער, מיראתו, ער זאל מורא האבן שלא תהא נקמה ממנו ומכשול, און אזוי ווי איך האב געהערט אמאל אזא מין מעשה, אז עס איז געווען אזא מין איינער וואס איז, וואס איז. וואס מיט די מוטיגן שידוכים, און ער זאגט איך קען נישט מיט יעדן איינעם, איך האט זיך זייער גרויס געהאלטן ווי ער געלערנט און ווי דאס, האט מען אים געזאגט אבער דו ווייסט דו מוזט זיין א עניו, דו מוזט, זאגט ער איך בין א ריזיגע עניו, איינער פון די גרעסטע ענווים וואס איז דא, זאגט ער אים ניין דו מוזט גיין אין, מ'וועט דיך שיקן דארטן אין א פאר צוויי זמנים אין עפעס א ישיבה, ווי מ'וועט דיך מאכן פאר אן ערנסטע עניו, און נאכדעם וועסטו קענען טון א נארמאלע שידוך, אזוי מיט דיין ego וועסטו נישט קענען גארנישט, שוין, ער קומט אן. קומט צוריק נאכדעם זאגט ער ניין יעצט דארף איך שוין א בעסערע שידוך, איך האב שוין צוויי חדשים וואס איך בין געווען ביי אן אויף איך שרייב מיין resume איך האב אסאך א גרעסערע עניו יעצט, so א עניו איז נישט א book וואס מען שרייבט, איך בין א unbelievable עניו, איך האב אזא עניו ווי מיר נישט געזען, nobody is a bigger עניו than me, nobody is a bigger עניו, you never find a bigger עניו than me, so דאס האבן זיי, ואם יהיה עושר און אויב וועט ער זיין רייך ישלם חובת הבורא ממנו, זאל ער באצאלן זיין חובת הבורא צום באשעפער פון די געלט וואס זאל מערן געבן צדקה, כי אינו יודע מתי יכלה ממון, א מענטש ווייסט נישט ווען זיין געלט וועט זיך ענדיגן, ולא יתגאה, זאל זיך נישט גרויס האלטן מיט זיין רייכקייט, אז ער זאל נישט געשטראפט ווערן. thank you very much, ברוך השם לעולם, אמן ואמן.